sè ghâggâr marè èpangassaè najjhis panèka, najjhis ponapa sè èassaè? Mè' pas bâdâ bhârâng najjhis, kapan èassaè bân aèng, aèng sè ghâggâr mè' pas bisa soccè, kèng najjhis apa nèka? Saka'dinto, Tad Suha? Ngèrèng jâwâb bâdâna partanya'an ka'dinto. Kasokan Qori Manabi Qori ta' siap bi' ghulâ èparèngaghina dâ' è bârâng ka'iyâ, la ma' la èyaddhuwâ bân abana dâ'. San-mèsan. Entar sampèyan neng-enneng. Iyâ, duwâ bi' ghulâ. Odi' mik, odi' mik, oh, Jo. Ngghi, ngiring. Odi' mik, odi'. Manabi menurut abdhi nèka, najjhis napa'a bhâi nèka, Tor. Najjhis napa'a bhâi. Kèng ketika nèka lastarè èbâsowè aèng kan nèka hukumma soccè. Tapi tidak mensucikan sanèka. Jhâ' terkaèl ghâllu. Laèn sowarana. Saka'dinto, nèka najjhis napa'a saos, baik aropa'aghi najjhis ainiyah otabâ hukmiyah. Sè penting bhârâng aèng panèka bisa masoccè dâ' ka kennengnganna bhârâng sè èteppanè najjhis, pas aèng sè ghâggâr ka'dinto nèka tamaso' ènyamaè aèng soccè. Nah, dhâri najjhis napa'a saos, dhâri najjhis hukmiyah èngghi saè, dhâri najjhis ainiyah èngghi saè. Pagghun nèka anyama aèng soccè. Ka'dinto. Langkong. Èngghi ngèrèng. Èngghi anèka saè dhâri Qori. Tamba'an sanèka dengan syarat ainun najasati nèka tadâ' sanèka. Artèna ketika ètadâi aèngnga ghellâ', è dhâlem aèngnga ghellâ' sè ètadâi tadâ' najjhis sanèka. Ètambâi sareng bhindhârâna. Èngghi bhender ca'èpon nèka dhing Qori ka'dinto. Coman ka'dinto nèka manabi ainiyah najjhis ka'dinto sè ètadâi panèka nèka tadâ'. Dhâddhi, mon ainiyana najjhis panèka sè ètadâi panèka ghi' bâdâ, dhâ' napa nèka ta' soccè mon ghi' bâdâ? Pas semisal ghi' bâdâ tamancè', pas kapan èsèram, pas tamancè' aghulundhur. Nèka bâdâ è dhâlem nèka. Dhâddhi nèka ghi' ta' soccè. Aèngnga panèka sè ghâggâr dhâri tempat sè èbâcowè ka'dinto nèka ta' soccè aèngnga panèka. Manabi ghi' bâdâ kahanan najjhis. Terus kesimpulannya bagaimana? Dhâ' nèka, Ustaz. Kesimpulannya, nèka saè, dhâ' nèka Ustaz nyono nèka. Ketika najjhis kita ainiyah, otomatis bau dan warna itu ada. Dhâ' nèka yang boleh taghi, manabi najjhis ainiyah. Yang penting yang mengkal kita, ini. Jadi kacang gula, kacang gula, cabuna mujawib gula, segala jenis najjhis. Yang ghulâ, lagi untuk kaghulâ sè ta' maso' akal, kaghulâ sè ngangkan mulai ghellâ, ketika najis itu ainiyah, otomatis surah najis itu ada. Lha, ketika èsèram, otomatis otabâ, ya, anu kan, surah otabâ sisa-sisa najis itu ada. Nèka ghulâ. Èngghi, bânnè kèng lo', bânnè kèng nangkang dâ' majâwi bhunten. Kèng, iyâ, iyâ, ètak ghulâ dâ' nèka. Èngghi. Ngèrèng Idul Azim. Kadhi ponapa mongghu panjhennengngan majâwi panèka saè napa bhunten? Iyâ, kaulâ saè. Kèng nèka sè dhâddhi permasalahan. Bânnè ainiyah, bânnè ta' ainiyah bânnè. Sèstona ongghu, sè dhâddhi permasalahan neng è bab nèka, masa aèng co-bâccowan nèka. Co-bâccowan, nah. Aèng marè pangabâccowan najis, lha, hasèl aèng kissa. Dhâ' nèka. Soccè, kan? Kèng soccèna, nèka soccè abâ' dhibi' tok. Lo' bisa nyucèyaghi. Dhâ' nèka, mon cangkul. Èngghi, mon cangkul mutawassito nèka. Na, baik nèka mutawassito, nèka bânnè bhâsana patè, bânnè mola bânnè. Ini atau hukmi ya, Pak? Èngghi. Padâ. Èngghi la, hukmiyah. Mon hukmiyah ta' osa. Ainiyah, dan ya. Oh, ya, bâdâ tuanco ini kene. Sama nih kene. Ini kah, èngghi. Baik, ya, saè. Sesuai bân sè èkabâlâ, "ولم يزد وزنها بعد انفصالها عما كان بعد اعتبار مقدار ما يتشربه." Lè, penting sesuai bân nèka, anèka lè aèng co'-bâco'na nèka soccè kèng lo' nyocèyaghi. Mon bhunten ghulâ nèka. Èngghi saka'dinto, nèka pagghun jâwâbhân ka'dinto nèka padâ, ainiyah otabâ hukmiyah. Sè penting ainiyah otabâ hukmiyah, sè penting aèng sè toron dâri co'-bâco'na bhârâng sè èteppanè najis ka'dinto, nèka ènyamaè aèng soccè fi nafsihi. Artèna soccè onto' abâng dhibi', èngghi manabi angghuy ngèlangaghi wudu otabâ hadas, napa otabâ najis ka'dinto nèka ta' kèngèng. Manabi èkabâikowa, pabânnya'. Nèka jâ' nèka ngèrèng Kè Zaini. Aslinya kan sè kissa bânnè bâdâ aslinya. Sè jawaban kissa. Kissa mengatakan manabi bânnè ainiyah dâ' èpon. Enten mutlak. Apa saja? Oke. Apa saja? Apa saja, ainiyah otabâ hukmiyah. Sè penting kapan èsèram sakalèyan, pas aèngnga ka'dinto nèka ghâggâr, nah, bhârâng sè èassaè panèka soccè, nèka aèngnga panèka ènyamaè aèng soccè. Nah, dhi ghulâ padâ, cuman dhi ghulâ bâdâ tambâna. Èngghi. Jadi, walaupun hukmiyah otabâ ainiyah, ghi pagghun padâ nèka. Tambâna dhi ghulâ nèka walaupun najis nèka ma'fu. Najis sè ma'fu seperti anona lala'. Nèka kan najis dhâggi' nèka. Bâtang lala' najis bi' bâtang lala' nèka. Maka dhâggi' nèka pagghun padâ. Nèka leng-celleng nèka bâdâ è adâ'. Neng bab aèng soccè sè bab pembagian aèng sè soccè abâng dhibi' tapè ta' bisa nyocèyaghi dâ' ka sè laèn nèka. Bab taharah nèka. Jadi, Jadi, neng ghi' bhuru nèka sempat maca nèka, walau ma'fuwan sanèka najis. Au izalati najisin, è dâlem nèka walau ma'fuwan sanèka. Oke, jadi intina nèka manabi bâdâ bhârâng èteppanè najis, baik ainiyah otabâ hukmiyah, pas èsèram kalabân sakalèyan, aèng sè ghâggâr dâri sèraman najis panèka, nèka ènyamaè aèng soccè. Bisa, ghi? Bisa èpaham? Sa'ila kadhi ponapa? Ta' paham, sa'ila. Ta' paham. Kan ghulâ ngatorraghi dâ' ta' Ghulâ paham. Mè' ta' paham, Ustaz. Karo kandhâ nèka, yang dikatakan ain itu kan keahliannya ada. Baunya ada. Itu kan? Makanya di kita nèka bâdâ keahlian. Najis ta' ghi. Itu kan ainiyah. Èsèram ka bâbâ. Ètadâi. Nèka lho. Ini pas soccè. Ini pas soccè nèka sè dikotak nèka sè pas ta' maso' akal nèka. Ini mana bicara ke musyawarah sepakat nèka. Nèka ngèrèng. Abdhina tadi. Nèka, setelah kalian coba sini, aslina jawaban sini. Ta' padâ. Ta' padâ. Èngghi, sabârâmma persen nèka ta' padâ. Karena tambahin nabi sabârâmma nèka tambahin dengan syarat harus tadâ' kahanan. Berarti mon tadâ' kahanan, nèka bânnè ainiyah nèka nyamana hukmiyah. Bânnè. È dâlem kissa, Tat, sakarèna. Bânnè, sè èteppanè najis sè tadâ' kahanan. Rè-karè aèngnga kissa. Sè è bâbâ, sè ètadâi kissa. Soalla ketika kissa bâdâ kahanan, otomatis kan aèng kissa atamba sè è dâlem. Sabâb bi' kahananna. Èngghi. Saka'dinto nè contona. Nèka di tamancè'. Nèka nè aèng. Nèka è tadâ'na. Lah nèka tamancè, la padâ tamancè nèka jrunggut. Sèram bi' ghulâ ngantok bân jhâ' tamancè. Ètadâ'in ghânèka. Ta' soccè. Soccè kaya? Soccè. Ta' soccè. Ta' soccè. Terros dâ' remma? Ya, mana? Najis berarti najis, najis hukmi ya nèka satu. Terrossaghi ghellâ', temmo lagi, ta' kan sè moncè', terrossaghi. Kata kebudi, ilang. Nèka, nèka, nèka. Nèka, ngèrèng. Nèka manabi ca'èpon ghulâ, hukmiyah otabâ ainiyah, nèka jhughân maso'. È dhâlem nèka èterrangngaghi najis sè èpakalowar, nèka coma kèng najis mughalladhah bi' najis mukhaffafah. Dhâddhi, ainiyah bân hukmiyah nèka jhughân maso'. Lah, dhâggi' mon bâdâ kor-bânukorra, kita kembali pada syarat. Syarat nèka kodhu ta' obâ bân ta' atamba tèmbhânganna. Mon la positif bâdâ kor-bânukorra, berarti kan atamba nèka. Ketika di mana? Positif atamba. Tèmbhânganna atamba, tamanco' atamba. Berarti mon atamba tamanco'? Pagghun sè atamba tèmbhânganna. Oke. Nah, dari sini sudah ditemukan jawabannya berarti. Ketika bâdâ kor-bânukorra, èngghi dhâggi' ta' soccè, arapa tèmbhânganna dhâggi' bisa jadi atamba. Atamba tamanco' rajâna. Nah, dhâddhi èngghi saka'dinto Zuhar, nèka ainiyah otabâ hukmiyah, nèka padâ. Sè penting, dhâggi'ân kapan ètadâ'in panèka tadâ' jenis dâri kahanan najis ka'dinto. Baik ka'dinto nèka aropa'aghin bhârângnga, otabâ aropa'aghin bâu bân rassana ka'dinto nèka tadâ'. Dhân nèka nyamana, aèng panèka nèka ènyamaè aèng soccè. La manabi ca'èpon ghi' bhuru, Ustad nèka kapan èsèram pagghun ajurunggut manco'ong è dhâlem, ya berarti aèngnga ka'dinto nèka atamba tèmbhânganna. Atamba bi' napa? Ya atamba bi' sajurunggut nèka. Lah mon atamba bi' sajurunggut panèka moghâ ghibâ ka Jepang tello kalè ro' soccè. Kadhi nangkè ngèrèng kator Ki Haji. Kaulâ nambah sakonè'. Nyatana kaulâ setuju, cuman cara penyampaianna korang anu, korang saè, sakonè' anu. Nah, dhâddhi manabi praktek, untuk bacaan kaulâ maca ghusala. Manabi bâdâ harkat laèn, kita terserah. Pokok kaulâ ghusala. Ghusala. Mon bâdâ harkat sè fathah, kita terserah. Mon kaulâ maca ghusala. Dhâddhi bâdâ tamanco' ghi' bhuru ghi. Bâdâ tamanco'. È lantai misalkan, è lantai. Pas èsèram, pas èsèram, èsèram. Secara ibarat, secara ibarat, zahir ibarat, nèka khusus ka najis hukmiyah. Cuman ketika hukmiyah secara ibarat, karena bâdâ bahasa ba'da taharatil mahal. Berarti kan mahalnya lebih bersih. Cuman ketika èpahamin lebih lembut polè, ini kan bisa digambarkan untuk najis sè ainiyah. Bânnè ainiyah, ainiyah. Ainiyah. Bânnè aini, nah. Bânnè. Bisa juga, cuman sè ketika najis ainiyah, tidak semua aèng sisa nèka soccè, tidak. Sè najis, aèng sè mangkat pertama kali. Maka nèka jelas najis. Kenapa? Karena abhârengan bân najis, ya. Najis sè noro'. Maka aèng sè pertama kali kassa mangkat, nèka sè bahaya. Untuk sisanya, sè ba'da taharatil mahal, setelah aèng-aèng najis nèka èlang, maka nèka soccè. Dhâddhi, mon contona aèng najis ainiyah, aèng sè pertama kali mangkat nèka sè ta' anu, sè najis. Tapi sisanya, ba'da taharatil mahal, nèka soccè. Manabi secara pemahaman. Èngghi saka'dinto, dhâddhi manabi zahir ibarat, ca'èpon Ki Hajjaj, nèka memang mengarah dâ' ka najis hukmiyah. Cuman ketika ètarèk, nèka bisa nèka èpahamè nèka dâ' ka najis ainiyah. Semisal, ka'dinto nèka bâdâ tamancè', pas kapan èsèram sakalèyan, pas noro' bân cè' tamancè' buru-buru. Lah nèka, aèng ka'dinto nèka sè lastarè teppa' ka tamancè' ka'nèka, nèka duwâ'. Pertama nèka najis, pas sè nomer sakarèna sisana nèka soccè. Nah, enga' napa najis nèka aèng sè ngèbâ dâ'-adâ' bisa. Kapan èsèram, teppa' ka tamancè', pas tamancè' noro', lè aèng bisa nèka najis sè pertama. La sè bâdâ è budina kènto, nèka soccè aèng panèka. Tapè èsarattaghi, saratta kor mahalla ka'dinto nèka langsung bersè. Èngghi ngèrèng kato. Ghulâ dâ' jawabanna Raja ta' patè setuju, ghulâ. Ngeres, Rizky? Èngghi ta' setuju. Ngeres. Ta' setuju, manabi. Ta' setuju. Manabi sè pertama dihukumi najis. Langsung dihukumi najis, ta' setuju. Anapa? Aèng nèka, aèng sè èangghuy untuk asasoccè, untuk najis, izalatin najis, anèka dhâggi' sè dihukumi suci kodhu memenuhi dua syarat. Èngghi sè pertama kodhu atamba, sè nomer sè dihukum soccè ghi, sè dihukumi suci kodhu ta' atamba bân kodhu ta' obâ. Nèka, manabi dhâggi' sè misal obâ, èngghi pagghun najis nèka aèngnga. Maku sè ta' teppa' ka tamancè', kan, ghi? Èngghi, walau èngghi contona manabi sè ta' teppa' ka tamancè', umpamana ghi. Nèka, anu, seperti najis hukmiyah, ghi. Bânnya'. Iya, gitu. Najis ainiyah. Ainiyah, ghi. Èngghi ketika èsèram, pas aobâ bârna, aèngnga lekko. Asalla nèka dhâddhi lekko. Bi' ainiyana nèka. Maka nèka najis, ta' osa bâssowan pertama, kedua, ta' osa nèka. Dhâddhi ca'èpon ghulâ, mangkana neng è adâ' nèka èjellassaghi. Aèng sè èghâbây asasoccè fi izalatin najasah, anèka yang dihukumi aèng musta'mal, kan koca' musta'mal nèka. Yang mau dihukumi musta'mal itu basuhan pertamanya. Marrotan kissa, pertama kissa. Manabi kedua kalèna, nèka dhâggi' ketika la bersè, bânnè musta'mal polè soccè-nyoccèyaghi kissa. Manabi ampon la bersè, kedua kalèna kissa, soccè-nyoccèyaghi kissa. Lah sè mau dihukumi musta'mal nèka bâssowan pertamana. Bisa dihukumi musta'mal dengan dua syarat. Nèka. Makanya nèka ibarat. Èngghi. Angkèn. Nang, nang, mau saya baron. Nèka ghi sè neng baju ini sè ada nèka. Wal musta'malu fi izalatin najasi, huwa ma'ul marratil ula. Sanèka. Dhâddhi aèng sè pertama kissa, sè mau dihukumi musta'mal. Tapè mau dihukumi musta'mal dengan dua syarat, pagghun syarat nèka. Kodhu tao. Fi ghairil kalbiyah. Dhâddhi, dâ' nèka, nèka ngèrèng. Ma'ul marrati fi wasalatil wudu. Malè ta' berlarut lagi. Enggak, bener. Wasalatil wudu nèka. Bânnè masalah najis nèka, Ustaz. Apa sè ngatet sih? Cek kala-kala laèn. Ai kalaèn, tapi di atas nèka fi raf'i hadasin sè atas nèka. Anèka sè bisa najis mau. Sè atas baru nèka. Nèka sè fi izalatin najasin, qawluhu fi izalatin najasin. Anèka nè. Wal musta'malu fi izalatin najasi huwa ma'ul marratil ula fi ghairin najasatil kalbiyah. Wa ma'us sabi'ati fiha, sè untuk kalbiyah nèka sè nomor 7 nèka. Iyâ, katonan lagi aja. Jhâ' saking bab wudu, ta' seneng. Dhâddhi intina nèka agak ta' setuju dâ' ka pendapat sè èdhâbuwâghi sareng Kè Hajjaj, karna dhâbuna Kè Hajjaj ka'dinto nèka sè pertama sè teppa' ka najis panèka èhokomè najis, sè abingkèngè nèka termasuk nèka musta'mal. Lha, ca'èpon Kè Zaini, ngres-ngres manabi ibarat nga' nèka, manabi èmoradin nga' nèka. Tapè sè justru sè èhokomè musta'mal nèka bâccowan sè pertama. Dhâddhi bâccowan sè pertama kalabân syarat nèka ca'èpon ghi' bhuru duwâ'. Sè pertama panèka kodhu ta' obâ bârnana, pas nomer duwâ' nèka kodhu ta' atamba tèmbhângnga. Sè patè. Dhâddhi manabi sè duwâ' ka'dinto nèka sobung, ta' obâ aèngnga pagghun ghântheng. pas upamana ètèmbhâng panèka, tèmbhângnga panèka ghenna' samponna èsep bi' bhârâng sè èbâccoè, ya nèka jelas panèka ènyamaè aèng mustakmal panèka. Dhâddhi ta' abhidhâ'aghi antara aèng sè partama kalabân aèng sè nomer duwâ' nèka padâ mustakmal. Lah, aèng nomer duwâ' mon la bersè, napa? Socè nèka. Ini maksudnya sè noro' nga' bingki hajat ghellâ' kissa. Oh. Emosi, Pak. Emosi, emosi. Emosi. Ada emosi ya? Èngghi, ngèrèng. Ki Hajat. Boleh langsung pergi. Senyatana andaikan Kiai Zaini nèka mau memahami bahasa kaulâ, justru pas dukung lagi nyatana. Andaikan memahami. Mungkin anggapan Kiai Zaini kan, menurut anuna, anggapanna, seakan-akan pas èbâccoè berulang. Èbâccoè berulang, sèttong, duwâ', tello', empa', dan seterusnya. Bânnè, makana kaulâ mraktekkaghi bânnè pas satu kali, dua kali, tiga kali, empat kali, bukan. Pagghun sakalèyan. Èngghi pagghun sakalèyan. Anggep samangkèn kan ngangghuy anu, ngangghuy selang. Ngangghuy selang, ghi. Semprotan atau semprotan. Maka najis nèka sèttong èsemprot. Maka sè mangkat, ya, bhâsana. Bânnè pertama, bânnè pertama, nah. Sè mangkat awal, dhâddhi sè najis. Untuk sè è budina, è budina, è budina, è budina, setelah mahal nèka cè' bersèna, nèka soccè. Pagghun sakalèyan, bânnè dua kali, tiga kali, bukan. Padâ bân anu lantai, ghi. Anu lantai, lantai najis. Sè canteng dulu. Sè canteng kan rajâ cantengnga. Rajâ cantengnga. Lebbi ghulâ sèlèn, aèng nèka sèlèn. Lantai nèka. Maka najis nèka ghân ngangka' terros, maka aèng sè mangkat awal kissa sè najis. Sè teppa' ka najis, ya, sè nyambi najis. Sisanya, sè nyosol, lagi sè soccè. Èngghi tinggal anu dhâggi', tinggal ra-kèra, ra-kèra sè ghân ghimma. Najis nèka sè èlang, sè bersè mala, maka kissa soccè. Mon sè awal pagghun najis. Karena jelas waznu akan atamba. Untuk sisanya, sè tèng la obâ hukmiyah adâ' bhârengnga, nèka sè soccè. Èngghi, pagghun Ki Zaini. Pagghun. Èngghi, mon ghuru la kan jadhu ngènè, Kak. Monggo panjhennengngan kadhi ponapa? Sanèka. Kan sè pon rajâ pastè atamba. Ta' pastè. Sè atamba nèka mon jelas kalebur rajâ. Mon abi coma kèng karè lampet kènè' sakonè' bisa. Kan ghi' bâdâ, kan jelas ghi' bâdâ najis. Kèng sakonè', ta' sampè' bhulker. Nèka bisa ta' atamba dhâggi' mon èbâssoè nèka. Bân bisa ta' obâ aèngnga ghellâ' è karèn bisa. Nèka ibaratnya kan ba'da taharatin. Èngghi, sanèka. Anna ghasalatu najasati jhâ' langsung tahiratun, tadâ' ba'dana, bisa. Lha, sanèka sè maksod. Nèka kan ghasalata Nèka, ibarat nèka nga' nèka, Ustaz. Nèka nè. Nèka. Dia makin aghâdhuwân najis sè kènto nè. Conto, conto. Conto nèka. Bâri ibarat conto. Èngghi, aghâdhuwân najis sè kènto nèka. Sè rampè ghulâ najis nèka. Maka rè-karèna na aèng sè bâdâ è bâbâ, setelah nèka soccè, mon nèka ghi' ta' soccè, nèka ghi' ta' dihukumi soccè sè bâbâ nèka. Oke, oke. Sampè' nèka soccè bi' ghulâ sampè' sèram agabit. Nah, lastarè nèka la soccè. Lha, samangkèn cara menghukumi sè dâ-taradhâna nèka. Ghellâ' bisa, sè taradhâi. Lha, nèka cara menghukumi sè bâbâ nèka samangkèn. Maka dâ' napa? Maka tèngalè. Ghi manabi aobâ, najis. Manabi taobâ, èngghi manabi taobâ bân ta' atamba, maka soccè, tapè èkoca' mustakmal, soccè abâ' dhiri. Sèttona malè ta' jhâng-lanjhâng, sè ghi' bâdâ pangoson partama, intinya nèka kan ba'da taharatil mahalli al-mawsul. Èngghi, makanya pon ghulâ nèka sampon soccè nèka. Èngghi, nèka. Makanya sampai ghulâ nambah sini. Èngghi, pon ghulâ, anu, agak paham, cuman napa ka'dinto? Mon cè' pon ghulâ abâli dâri adâ', najis ka'dinto netral, najis napa'a bhâi. Ainiyah, hukmiyah, walaupun najis mughalladhah pun, Setelah napa ka'dinto soccè tempatta pas aèngnga ka'dinto sè ètadâ'i ka'dinto. Nèka hokomma soccè, yang penting dengan syarat ghi' bhuru. Mon ca'èpon ghulâ. Mughalladh tuh masuk ding sampèyan. Èngghi. Torè ghulâ maca Ibaroddin, maca ta'am. Bismillahirrahmanirrahim. Sampè' èlang. Jadi, wa'lam anna wusalatun najasati, wusalatan najasati ba'da taharatil mahalli al-mausuli bi zawali awsafin najasati walau mughalladhatan tahiratun. Kan sè ka'dinto. Fi nafsiha wa ghairu mutahhiratin. Kan jelas nèka. Èngghi. Tapè tamba'an mon sè mughalladhah kapèttong kalèna. Iyâ, èngghi kan ka'dinto ba'da taharatil mahalli tadi. Mon sè dâ' adâ'na jhâ' ghi'-tong-bitong rèya ta' jhâng-lanjhâng. Sè ka'dinto. Kènè' sè pembahasan nèka setelah yang kebbi ghulâ nèka soccè. Napa nèka bahas nomor 2, nomor 3? Intinya sampèyan adukung rajâ napa? Rajâ. Adukung. Kita onèng jâ, Pak. Si adukung rajâ kuda. Èngghi, ngèrèng kator ka Mahmud tadi napa? Langsung tahiratun bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi berbuka terus, kemudian jelas ini, teman. Terkait sudah jelas ini, kan. Jadi, mendatang bizawali ainiha, bizawali. Kenapa bizawali? Bizawali? Awsafiha. Awsafiha. Ini menurut saya betul, pasti nèka ainiyah. Bâuna bâdâ. Nah? Bâuna bâdâ, bârâna bâdâ, nèka ainiyah nèka. Dhâddhi, bânnè pas sakalè pun tenang nèka, sekarang tuh gini, kan lanjhâng, kan? Pas sèram nèka. Nèka ta' soccè sè bâbâ nèka. Padahal nèka pagghun ta' marè kabbhi. Dhâddhi, nèka pas ambu kan kanto, ambu ka kanto, ambu, pagghun najis. Karena tempatnya ghi' masih koncongnya ghi' nyèddhing ka najis nèka. Bilâ sèram kabbhi nèka sèrèt, marè kabbhi nèka bâdâ soccè. Ba'da nèka, ba'da soccè nèka ba'da. Maka ketika mughalladhah, soccè kalau sèram, bâlâ kabbhi, abu, iki udah pertama kali, soccè sè bâbâ. Tadâ' najis mughalladhah. Nèka, ya. Ini kan, itu sifatnya nèka ainiyah kan. Mon sè nèka pon lagi dah kan nèka. Nangko. Tadi napa, Sa'id? Ya, jelas, ya. Nyatana bhender, tadi apa ada? Nèka mon Sa'id katon seberapa semuanya setuju dâ' nèka, kira. Noro' boleh pada geng tak paham tadi. Ketika mon ainiyah maso' akhir, ini rasa cè' sella'an yo. Dâ' nèka. Dâ' nèka, ketika soal ainiyah, ketika ainiyah sering bâdâ, pas èsèram ghâgghâr, otomatis kan ghâgghâr ka bâbâ. Nèka mon ambil mulai bâri' nèka. Ketika aèng sè è bâbâ, sè ambil pagghun najis ketika jika ainiyah. Èngghi mola kan sepakat sanèka bahwa dâri bâdâ sampon najis ainiyah nèka pon aèng sè è bâbâ nèka hukum soccè. Ngèrèng jhâ' nèka hukum nèka harus diikuti, kitab nèka. Langkong. Tapè soccèna ghellâ' kan bâdâ syarat, Ustaz Suhar, nèka. Èngghi, èngghi, paham, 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 paham. Kodhu ta' atamba bân kodhu ta' obâ. Ngèrèng aja. Kira-kira contoh ghulâ nèka salah napa mboten? Enten, Mang, sampeyan kan. Enten. Saè. Ngèrèng, ngèrèng. Cuman kiai nèka sepaham. Beda banget. Makanya ghulâ nyonto'aghin. Najis ainiyah nèka jhughân bisa, ada kemungkinan dhâggi' usalana, sisa-sisa bâsona, ghi' bisa soccè, ada kemungkinan. Karena apa? Karena ba'da taharatil mahal, berarti mon aèng kadhi' sellang, misalkan sellang, semprotaghi, ada kemungkinan dhâggi' aèng bânnya' sè mengalir bisa. Lah, untuk aèng sè mangkat awal, nèka sè najis. Lah, sisanya, sè ba'da taharatil mahal, sè jelas, aèng nèka ketika bânnya' mengalir, maka dhâggi' ausaf nèka la èlang. Kan la èlang dengan berangkatnya berulang kali, kassa. Nèka la anu, la zaul ausaf. Dhâddhi la obâ hukmiyah. Jhâ' bâjângaghi hukmiyah nèka la kodhu kerrèng dâ' adâ'. Oh, kerrèng ghâllu. Bânnè. Dhâddhi meskipun satu kali ngangghuy sellang, sè penting najis la mangkat. Lah, kassa sè mangkat awal najis. Lah, andaikan dhâggi' ngala' bâddhâ laèn, pas tadâ' polè, sisanya sè mangkat kassa, kassa soccè. Karena ausaf sudah èlang. Nèka salah napa bhunten? Nah, ini kan sepakat, kan? Enten, berarti samangkèn sè hukumin, samangkèn marè ba'da taharatil mahalli nèka. Napa tetep dinamakan najis ainiyah utawa hukmiyah samangkèn mon ca'na ghulâ? Nèka tetep hukmiyah samangkèn. Èngghi hukmiyah. Secara ibarat hukmiyah, tapi untuk ainiyah, apakah bisa dimasukkan? Bisa. Bisa. Secara pemahaman bisa. Secara pemahaman bisa, secara ibarat kudu hukmiyah, tapi secara pemahaman bisa. Berarti kenapa panjenengan terus disuruh? Mangkèn, sebelum nanggapi sè bâdâ tohara nèka. Iya. Ibarat hajat nèka, mengatakan najis nèka ghi' madhâsar sanèka, untuk sè pertama. Oke lah, samangkèn ghulâ nèka, masoè najis coma sakalè bâssowan. Langsung bersè nèka. Bâ' hukumna najis nèka. Soccè, kan? Mangkèn, mangkèn, mangkèn. Ta' paham ghulâ nèka. Bâdâ ghulâ andi' bhârâng, bi' najis, ainiyah najis, ya. Oke. Soccè sakalè sèram. Sèram bi' sampèyan sakalè. Sakalè, ya, langsung terada'i. Soccè nèka soccè. Najis, najis. Najis, najis. Ma' bisa najis. Pertama, napa pun najis? Èngghi sè terada', Ustaz. Nèka lo' nèng anu, Tad. Terada' nèka. Bâdâ bhârâng bi' najis. Èbâssoè sakalèyan bi' ghulâ langsung bersè, langsung soccè sè èbâssoè nèka. Lha, terada' nèka karèna nè. Soccè napa enten? Najis. Ma' bisa najis. Najis. Di soccè, dan pada kena susu sakalèyan. Marotan, marotan kan tadi. Itu kan jelas, anu, kok. Itu kan jelas, wa'lam anna ghusalatan najasati ba'da taharatin, ba'da taharatil mahalli al-maghsulu tahiratun, al-maghsuli tahiratun. Engka. Nah, bhârâng sè marè èbâssoè, bâssowan sè partama, nèka campurè najis. Nèka la jelas. Bhunten, dhâri ghâllu, bisa maso'. Bâssowan sè nomer duwâ' nèka soccè. Dhâ' nèka artèna. Bâdâ bhârâng najis, èbâsso. Nah. Bâssowan sè partama nèka kan najis. Najis. Iki jelas najis nèka. Nah, la tadâ' kahanna. Terros la tadâ', bâssowan polè soccè. Nèka la apa nèka? Menjang kuda. Wa'lam anna ghusalatan najasati ba'da taharatil mahalli maghsuli tahiratun. Iya, berarti padâ lah, Bentar dulu nèka. Bâssowan kennengngan sè marè èsoccè'è nèka. Sè marè èsoccè'è, soccè. Aèng sè du kalè nèka soccè, maksudnya kuda. Yang penting Bâdâ laèn, bâdâ laèn. Bâdâ laèn, sama bâdâ laèn, Pak. Bâdâ laèn, bâdâ laèn. Bâdâ laèn. Bâdâ laèn, ya, bâdâ laèn. Tentang nèka, nèka, tentang nèka. Neng, neng, sampai tahu. Ganti, ganti, ganti. Nèka, betul. Betul, kan? Betul, kan? Nèka, nèka sè partama najis kan? Kan najis kan? Iya. Soalnya kayak gini najis. Oke. Maka ketika soccè, soccè nèka, nèka. Oke. Soccè. Napa dasar? Anèka. Oh, laèn berarti. Bisa dua kali, mana bisa sekalian, ta'? Boleh semua sekali segitu. Nah, sekalian. Berarti kan termasuk kan kemmè, kemmè sini, sini, kemmè. Ki baca kan. Seret, seret. Langsung bersih. Langsung bersih. Soccè nèka. Ada yang pertama, kedua. Mangkana kan mè' pas anu tadi. Ghuru muskil nèka. Mè' pas bisa soccè nèka lakar la jelas nèka. Aèng nèka sè makè bhârâng najis, mangkèn aèng sè wani mè' bisa soccè. Coba, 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 coba. Ustaz. Èngghi mangkana aèng kènto nèka sè anu ghulâ kèra rahajâ nèka sè maso'. Coba, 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 coba. Coba, coba, coba. Ustaz, ada ghi sè najis, sè bân ada ghi sè. Bâdâ emang sampèyan. Anèka, nèka, nèka, ditakai sè nèka pon jelas. Bizawali awsafiha. Jelas nèka pon kan kahanan nèka. Kahanan nèka. Pon hukum tak bisa itu. Pon kahanan. Berarti begitu sèrang, nèka tamancong nèka. Sakit nèka suntik, nèka tamancong. Nggak bisa. Lah, ini kan ini tak ada nèka. Boleh sekali nèka. Itu tak boleh. Di sini kok apa? Nèka, nèka, boleh, boleh. Saya di. Iki ngiring. Tamancong kan? Anèka. Anèka aèng sè bâbâna selama kaè bersifat pon najis. Najis bâbâna nèka selama bersifat. Dhâggi' bertarik kabbhi seret. Sè dhibi' nèka nè. Buktinya, coba tetano. Buktinya, mon la tao maso'. Mon la maso' nèka. Terros, sèttong, duwâ'. Anèka pagghun najis nèka. Pagghun najis. Napa? Karena kita belum petto'. Najis. Tello'. Pagghun najis bâbâna nèka. Ba, sampè' petto' bâri' abu. Wis, soccè, noro' soccè nèka. Tabi' ghânèka, nèka. Ta' sepakat, ghulâ. Ta' sepakat. Coba, coba. Baca ibarat. Nèka, nèka, ghulâ maca, ghulâ. Iyâ lagi. Iyâ, nèka. Ghulâ ta' sepakat. Ta' sepakat, mon sè ghulâ conto'aghi sepakat sadhâjâ. Jhâ' ghulâ nèka berulang kali abahas nèka. Lakar berulang kali ghulâ ta' paham, pas mangkèn paham ghulâ. Sayati anna syarta taharatil mahal taharatul musalla wa hiya la tadharu idza zada waznuha. Wa ma'lumun, wa ma'lumun annahu idza kana ainu nahwil baili baqiyan zada waznuha. Nah, mangkana, wa ma'lumun annahu idza kana ainu nahwil baili baqiyan zada waznuha. Mangkana ketika èkènto'aghi ghi' bhuru, ainnya ini kan, paèsèran. Mon basuhan pertama èkoca' soccè nèka iskal. Karena sejelas waznu akan ada tambah. Ta' mungkin ta' anu nèka. Nèka akan tambah. Kecuali contoh sè ghellâ', ngala' bâddhâ laèn. Bâddhâ sisa basuhan sè pertama sè awal, bânnè sè pertama sè awal, nèka buwâng, nèka najis. Untuk sisanya, nèka soccè. Karena mahal tidak toharo. Langkong. Ampun, Ki. Coba, coba dulu. Paham, Dinta, ada paham, boleh paham bersama, Dinta, saya, anu, Faisal. Saya paham. Mau laga sè maso' nèka. Paham, boleh paham bersama. Dan apa tuh, Faisal? Baca, Sal. Baca, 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 Sal. Ini paham bersama nèka. Ba'da taharatil mahalli al-mausuli bi zawali awsafin najasati walau mughallazatan tahiratun fi nafsiha ghairu mutahhirah. Mon kaulâ anapa ka'dinto nyontoè, nèka sè èbâddhâi ka'dinto setelah napa ka'dinto ba'da taharatil mahalli. Mon kaulâ. Soccèna setelahnya taharatil mahal. Salah paham. Tetep sè tombet, jhâ' mana repot-repot potong kalè. Udah polè, ghi' bagus, nèka pesaing fayutu, bukan mustakmal lagi. Lah, soccè. Tapi bânnè mustakmal lagi. Bânnè mustakmal. Padâ napa? Artinya sampeyan keliru sih, sampeyan nèka. Keliru paham sampeyan. Jadi mangkèn, mangkèn. Mangkèn, ghi. Kaulâ, ghi. Ka'dinto mangkèn, mangkèn sini. Coba sini. Wa'lam anna wasalatan najasati. Mangkèn. Songghuna ponapa sobessona najis ba'da taharatil mahalli, setelah napa soccèna tempat al-mausuli sè èbâssuwèn, ghi' nga' ghellâ' anona, dâlemma, sareng tahiratun panèka hokomma soccè, ka'dinto setelah napa ka'dinto tempat sè èbâssuwèn. Èngghi, soccè. Èngghi, setelah sè èbâssuwèn sè asalla najis, soccè. Ya, ta' Faisal. Sè bâbâ nèka soccè, mangkèn bâdâ kahanna tamba ta' manapa. Lho, lho. Ayo, syarat sè bâbâ, syarat. Kodhu ta' obâ bân ta' anu, ta' atamba. Ta' Faisal, syarat èngghi. Sè pabrik pesaban, dek, dek, bintang. Nèka, nèka. Kan potong kalè, kan? Sèttong. Sèttong, kan? Torè. Lèpat jam sabar. Sèttong. Nèka najis. Napa? Karena mahalnya ghi' najis. Dua. Pagghun najis kabbhi bâbâna. Tello', empa', lèma', pas bâdhi abu campor, ennem. Pas pètto'. Lah, nèka kan soccè. Nèka soccè. Mon nèka pètto', he, ya tadi polè, bânnè mustakmal lagi itu, mutahhir. Mutahhir. Nèka. Itu kan paham bersama. Bahaya nèka, bahaya. Paham bersama. Mutahhir lah, nah, kan. Mutahhir lah, potong kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana, tangki, wa in kana dunal qullataini fa fihi khilafun. Wal jadidu al adhar. Bânnè dzalika anna hukmahuma hukmul mahalli ba'dal ghusli. In kana najisan fa najasahu. Iya. Wa in kana tahiran fa tahiratun. Èngghi nèka. Selama najis, selama najis, najis kèya. Èngghi. Dhâddhi mon kalakè ibarat nèka maso' iyâ. Selama bârâng panèka ghi' najis, berarti aèng sè ghâgghâr panèka pagghun najis. Lah saamponna bârâng ka'dinto nèka la soccè, ya maka bârâng sè ghâgghâr, aèng sè ghâgghâr panèka tamaso' aèng soccè. Tapè pagghun mustakmal nèka. Mustakmal. Mustakmal. Ghairu mutahhir nèka. Èngghi. Ghairu mutahhir. Èngghi. Kadhi napa ampon, ghi? Oh, èngghi, èngghi. Lalangkong sanèka. Kaulâ sepakat sareng Ki Mahmud. Soalla ketika èconto'aghi sè bâdâ kahananna mungkin lakaran ta' maso' akal. Tapè sè èmaksod najis ainiyah nèka ta' harus bâdâ kahananna. Walaupun bâdâ satu sifatnya anèka maso' dâlem ainiyah, maka ketika terro maso'a nèka èconto'aghi ainiyah sè karè sèpat tho', contona karè bâuna tho' dâ' nèka. Maka anèka maso' dâ' ibarat tajayini sanèka. Pas. Mungkin mana èconto'aghi sè ger-mengger. Mari nèka, nèka. Aglundur. Aglundur. Makanya dari awal kaulâ sudah memberikan warning, peringatan. Untuk ibarat, anèka fokus ka hukmiyah. Semakin ainiyah tutup ghâllu. Mangkèn ghâllu. Ainiyah tutup ghâllu. Soalnya kaulâ bânnya' sè iskal, bânnya' sè iskal. Mon kaulâ mraktèkin secara ibarat, berarti fokus ka hukmiyah. Maka praktek sè bhender aslina, praktek ibarat nèka aslina. Bâdâ najis è lantai mangkèn. Padâ lantai ghi. La mon terro dhâggi' sisa basuhanna nèka soccè, maka kèsè napa? Paèlang ghâllu. Anu nè? Ainiyah. Ainiyah paèlang ghâllu. Jhâ' ghu aèng ghâllu paèlang. Napa kerrèk kè', napa sekka' kè' ghâllu. Pokok bersè ghâllu lantai nèka. Baru dhâggi' terakhir. Bâu tadâ'. Pas siram sekali. Nèka secara praktek. Nah, nèka kaulâ kan pas nèka praktek kan? Oke. Lah, mangkèn mon praktek mangkèn ainiyah èpamaso'a, maka bâccowan sè awal najis. Ma' bisa najis. Lah, mangkana, jhâ' ainiyah. Mangkana secara ibarat, anèka fokus ka hukmiyah. Napa hukmiyah nèka? Aèng la èlang, ausofnya èlang. Maka dâ' napa ketika nyoto di lantai, kosok ghâllu bersè, pècè' tadheng, baru sekarang siram. Lah nèka secara praktek sè pas. Lah, untuk mempraktekkan ainiyah, maka dhâggi' kakadhi ghellâ'. Basuhan aèng sè mangkat awal nèka najis. Sisanya soccè. Terus? Karena ketika najis nèka èlang bi' aèng awal sè mangkat, setelah itu hukmiyah. Mangkèn, mangkèn. Nah, iskal ketika aèng sè pertama awal mangkat, maka ta' soccè. Nèka iskal. Jelas wasnuhu akan tambah. Èngghi manabi bâdâ manco'. Lah, mangkana. Mon coma bâu nètto. Lah, sekarang bahas ainiyah. Lah, ainiyah kan. Iya, berarti hukmiyah. Yo, loh. Lah, makanya itu. Mas, secara ibarat, kaulâ kan dari ada ngawala. Secara ibarat kan hukmiyah, kudu hukmiyah. Ini kudu hukmiyah. Patadâ' ghâllu najis, patadâ' ghâllu najis, baru siram nèka praktek asli, usalatan najis tahiratun. Jadi, mon mangkèn maksa maso' ainiyah, maka basuhan sè awal sè najis, sè terakhir berikut-berikutnya nèka soccè. Berarti mon ibarat sè ainiyah, mon ibarat sè ainiyah sampèyan. Minta peso, ta' paham bersama. Ta' paham kissa. Coba walado. Iki paham bisa maso'. Sè ainiyah ta' terus sama kola. Ini kaulâ paham ini Ustaz Faisal ini. Sè mukhalatu, mukhalatu mangkèn, mukhalatu. Tore. Jhâ' ghu aèng ghâllu. Jhâ', nèka laèn, laèn, laèn. Nèka jilid-jilid patek. Jilid patek. Terros, anu ghâllu, ossoè ghâllu, sampè' pèttong kalè, patek. Kan bersè kan, ya kan? Lèpas terakhir mangkèn nèka aèng laèn, aèng laèn. Kan tohor mangkèn anangan. Karena la tadâ', la tadâ' ausof, la tadâ'. Pas siram sekalian. Nèka soccè sadhâjâ. Itu Pak Guna. Di pemula. Nah, ini kan. Kunci pèttong kalè. Bânnya' sè iskal, bânnya' sè iskal. Mon kaulâ enten. Enggak, yang mukhalatu, yang mukhalatu ya. Yang mukhalatu ya, walaupun hukmnya pun pèttong kalè. Mungkin, tapi sini ikut, Ustaz. Sini ikut mempertanyakan ini, Kak, pesan pertama ini, Kak, Pak Guna najis ini, Kak. Najis. Najis, baru kayak kita soccè. Kedua, Pak Guna najis, ketiga najis, keempat najis, sampai ke pètto' baru dia soccè. Namanya soccè, cuma mukhalatu. Tapi kan bisa, anu, iskal nèka bertentangan, wa ma'lumun anna, napa ghellâ' dia? Idza kana ainu nahwil bauli bagian, saya jelas nuha nèka bertentangan nèka. Èngghi, manabi jelas aini itu man mun coma bauna. Aini ya, ya, mangkana hukmiyah nyamana, Masya Allah. Oke, oke. Secara ibarat nèka hukmiyah. Makanya dia ada kan ibarat dulu kan. Tapi secara pemahaman, aini bisa masuk praktek kudu kadi di gula. Sampèyan nèka muang ibarat aini ya. Ta' muang, ta' muang. Oke, aini bân hukmi napa bhidhâna ca'èpon sampèyan? Aini yang suci bâdâ iso apa? Aini ya. Hukmi yang kita ada apa? Èngghi, bâu nèka. Ausop, ausop. Bâdâ bâuna bâdâ mangkèn. Maksudnya apa dia? Aini napa hukmi ya? Bâuna bâdâ mangkèn. Nyari baru, nyari baru, nyari baru langsung. Jhâ' pas ta' paham bahasa aku. Sè bâdâ hukmiyah, Ki. Hukmiyah nèka tadâ' bâu, tadâ' rasa, tadâ' bâdâ hukmiyah. Hukmiyah nèka. Itu, tadâ' malarat. Sè ainiyah itu, bâdâ bâu rasa itu ainiyah. Ainiyah. Kalau kita mau nyoba macam-macam, itu ainiyah namanya itu. Ainiyah. Dhâddhi, nga' nèka praktek dâri Ki Hajat. Nèka bâdâ najis lagi. Ainiyah nèka. Coma èpahukmiyah, carana kadhi ponapa? Nèka paèlang ghâlluwân, kerrèng. Pangkoron nèka, nèka. Nèka praktek asli kadhi nèka. Nèka kapan tadâ' bârnana, tadâ' rassana, tadâ' bâuna, nèka kan pagghun najis. Lah, nèka nyamana hukmiyah panèka, najis hukmiyah. Maka dâri remma carana cokop ngala' aèng. Sèram sakalèyan. Sèram sakalèyan. Lah, aèng apa nèka? Nyamana ènyamaè aèng musta'mal. Soccè kabbhi. Bang, anu, boleh gitu, Aki. Mau lato. Wi patè'. Patè' panèka. Nah, kan. Tung. Sèttong. Sakalèyan bhunten. Sakalèyan nèka. Sakalèyan bhunten sakalèyan. Bâjâ itu. Nah, najis kan? Pas tadâ' aèngnga, sakalèyan bhunten aèngnga. Najis. Najis kan? Tuh. Najis nèka. Dhâddhi mon ambu-ambu nèka, pagghun najis aèngnga nèka. Sampai kiamat. Sampai kiamat. Najis kan bâdâ najis è dâlem nèka. Bâdâ. Ta' osa bâdâ, ra. Aènona noro'. Bânnè nèka hukmiyah, hukmiyah. Sè, wah, sè hukmiyah. Hukmiyah, hukmiyah, hukmiyah. Nèka hukmiyah, dâ. Hukmiyah nèka. Hukmiyah nèka napa bukan bâto napa sakalèyan? Tètto', kodhu. Dâri motor, Ustaz. Hukmiyah. Bâto napa bhunten? Mon lato nèka. Mara pon, seret, soccèna bhunten. Kita soccè. Nah? Kita. Nah, ta' soccè najis. Pulang kita. Nèka, tètto'. Pagghun najis. Nah, karena mahalla ghi' bellum. Nèka sè pertama. Kedua, pagghun najis. Katello', pagghun najis. Keempat, pagghun najis. Lèma', baru pètto', sè nèka soccè, nèka ta' soccè. Nèka memang masuk nèka. Mungkin mau nèka terakhir nèka, Bu. Pak, maksudnya kan mon nga' nèka padâ. Coba contohaghin kotoranna anjing, Boy. Kotoran anjing sè paddhâng, ghi. Paddhâng. Taèna, taèna. Taèn paddhâng, paddhâng. Terus? Èbâjjuwèn sakalèyan. Soccè. Najis. Najis kan, pancong noro' dâlem kan? Terus? Èbâjjuwèn polè, sampè' pèttong kalè. Sè tadâ' sè awal dâri awal soccè. Pancong pon dâlem. Nah, padâ kan nèka molaè ghellâ'. Masya Allah. Molaè ghellâ' kan nèka jangan ghulâ. Saèstona, manabi cèthak ghulâ mangkèn dhidhi, Pak. Saèstona, nèka manabi cèthak ghulâ kembali nèka pada syarat. Syarat sè duwâ' kèsa, ketika aobâ bân atamba, empon nèka najis berarti. Ketika nèka ta' aobâ, walaupun dâri najis ainiyah, mongkor berbuat, èngghi pagghun najis, karena pagghun atamba. Coma mon èconto'aghi kalabân ainiyah ghellâ' sakarè sè padâ, la bisa maso'. Èngghi sè bâuna maksodda. Ah, bâu maso' la bisa. Intina nèka duwâ' berarti kor ta' tamba bân anèka ta' obâ. Cokop nèka marè, to. Èngghi ampon lagi. Sè penting ka'dinto nèka ainiyah otabâ hukmiyah. Sè penting kapan ètadâi nèka adâ' duwâ' panè. Lo' obâ, lo' atamba tèmbhângnga. Nèka soccè pon. Ampon lagi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Sè nomer 2, pertanyaan. Padâ marus. Nambah. Segi buru. Èngghi. Sè anu, Bu. Bhunten padâ kèng malè lakabân ibarat. Ternyata neng è Raudhah nèka memang pandangan daripada hukum najis tadi ketika dibasuh pertama kali gini. Tadi kan ada najis. Èngghi. Hukmiyah, manabi hukmiyah jelas. Manabi la sèram jelas ta' karo bâdâ sè tamba kan, ghi. Manabi mangkèn ainiyah. Conto karè bâu. Atau ghibâ tamancong, èsèram pertama kali. Nèka ghâggâr, otomatis najis. Lah, pèsa pon ketika disiram kedua kalinya, lah nèka sè maksud dengan ghusalah. Lah, lebak ke toharoh. Lah, nèka sè hukum bi' ghulâ bân sampèyan bânnè sè pertama asli. Èngghi. Asal saya iya. Sanksi polè. Sanksi polè. Ya ampon. Lanjut sè nomor 2 pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala wa idza takhallalatil khamratu. Wa hiya al-muttakhadhatu min ma'il inabi muhtaramatan kanatil khamratu am la. Dhâddhi, è dhâlem pamaosan muhtaramatan, nèka bi' qari nèka èbâdhi khobar. Nèka lerres ponapa bhunten? Lerres ponapa bhunten èbâdhi khobar, manabi bâdhi khobar, khobar napa? Otabâ nèka kèng takalèro maos, nèka èbâdhi napa? Ngèrèng katon. Èngghi nèka lerres dhâddhi khobar. Dhâddhi khobar ghi? Khobarnya kana. Khobar kana. Ghi, nèka khobarnya kana bisa sabâ' ya dan kana nèka. Mon ta' sala Alfiyah bâdhi. Èngghi ka'dinto nèka pagghun nèka jawabanna kana ya dhâddhi khobar, dhâddhi khobar kana. Karna kana ka'dinto nèka ollè makaadâ' khobar. Dhâddhi walaupun sè andi' khobar nèka neng sè budiyân ta' napa. Khobar bâdâ è adâ'. Dhâddhi pagghun nèka mamaosanna muhtaramatan panèka èmoljâ'aghi syara', kanat bâdâ ponapa khamra, am la otabâ panèka ta' èmoljâ'aghi syara'. Nèka pamaosan dhâri qari. Pola bâdâ sè laèn, tako' kabbhi maf'ul. Pon. Ampon, ghi. Sa'il kadhi ponapa? Sa'il laèn, dhâddhi maf'ul. Bismillahirrahmanirrahim. Barusan dari qari, itu kan maos muhtaramatan, dhâddhi khobar kana sè èbuwâng, andaikan ditampakkan. Sè èbuwâng. Andaikan èbâ dhâddhi sifat lo bisa, ghi. Sifat dari, sifat. Dari gimana? Mungkin minal inabi. Mungkin. Nyarè khobar san-misan, Pak. Anu, nekanan, Pak. Dhâddhi upamana adâ' napa, upama pas èbâca muhtarimatin, ya, dhâddhi sifat pertanyaan. Nèka apa kèng dâremma kèng bilu, dâremma apa kèng apa? Dhâddhi napa kèng Mas Nadin? Kanan, khobar kanan, khobar kanan apa kanan? Ya, ghâbây dhâggi' polè. Budhu nèka. Budhu ghi. Budhu. Ghi manabi budhu ghi lampon la jhâ' ghi bâ-obâ nèka bâinan ghâbây khobar. Bisa apa sè bâdâ nèka? Èngghi ampon ghi? Nèka Allahumma sholli ala Muhammad. Èlanjuttaghi nalabâ san-misan abahas pamaosan nèka wa ma'na takhallalat èbâbâna ghi' bhuru nèka bi' qari èmaos napa? Bhândhinèng. Wau napa nèka nyamaè wau napa nèka ca'èpon mè', Pak? Èmaknaè bhândhinèng. Wa ma'na takhallalat sorot khallal. Wa ma'na, lafat wa ma'na nèka napa? Apa? Ènyamaè wa bin sambin. Jawaban bin sambin. Ngèrèng? Sè laèn, manabi tadâ' bisa ini. Ngèrèng. Ghi, ca'èpon kaulâ ta' osa baca. Dinèng langsung mana dinèng. Karena wau nèka wau isti'naf. Wau isti'naf, isti'naf nèka tadâ' kedudukanna. Maksudnya ta' bisa makna bân jenengan. Bin sambin, bân. Ta' osa sambin. Èngghi nèka wau napa nèka wau tè'-pètè'. Nèka wau ghâbây permulaan, Kak. Kèng nyangkot mon ta' èlo saking wau. Dhâddhi wau panèka adâ' hokom aja, pon nèka langsung nèka dinèng makna. Pimpinan. Èngghi, ngèrèng. Jhâ' kaulâ bisa. Ku ta' wah nyangsang tar sini. Jhâ' kaulâ bisa. Paro nèka wau zaidah. Apa napa? Bân zaidah kèya. Wa makna bhândhinèng nèka. Kita kayak bawa. Wa makna zaidah tadi. Bân ya bân zaidah. Pada bisa. Tengki ke musonne, ke musonne ke tengki kita sini. Dhâddhi dingko. Apa kata aku nah? Dingko, dingko rè ka'dinto nèka bhender. Manabi ghâbây wau zaidah kèya bân bin zaidah kèya. Ala gampang. Èngghi malaè ghâbây wau tè'-pètè' kèya mon ghellâ' jhâ' kèbân, jhâ' panèbân langsung dinèng. Dhâddhi napa Kè Hajat? Monggo panjhennengngan. Wau tè'-pètè' panjhennengngan. Langkong kaulâ. Ngghi. Manabi mana èbân dengan beralasan julukan jadi zaidah dalam kiburu. Mana bân julukan zaidah nèka kaulâ parlo ibarat di sini. Soalnya sè biasa ghi' fitnah ghi' ta' èbâca langsung. Jadi manabi ghi' bâdâ mungkin ulama, entah nahwiyin sè kamma ghi' sè pendapat manabi waw istinaf nèka bisa manèbân dengan alasan manabi zaidah ghi' bân julukan zaidah, ngèrèng ibarat. Ta' bisa, Cong, yang kerja, Cong. Nah, oke, Mahmud. Ya, makanya takwa anu sih. Selawan jen. Minta iwa udah sampai kan? Kan buat dua udah nih. Oh, zaidah. Berarti ebban, ebban zaidah dia sih. Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti boneka ada kedudukannya. Sè terakhir dari pamaosan ghellâ'. Lam tablu. Lam tablu. Lam tablu. Lam yazid bil qullataini. Qullataini. Lam tablu qullataini. Kan dia lemari kabir, dia tak usah. Tidak raja boleh. Ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Dia cabut gila, kayak. Cabut gila, dia mari. Gila. Dia nak. Nambah apa, Le? Makna sareng lafaz. Oh, makna sareng lafaz. Dari Musa lagi. Bânnè, tidak banyak. Dari Boleh, boleh, dari kita. Segi panambah, Ustaz. Lo kan kiruang nih, kemana bi? Ada wau, nah. Hadza idza lam yablugh qullataini. Fa in balaghahuma fa syartu adamut taghayyur. Nèka maknana napa nèka? Bân dhâggi' kan Jadi pemahaman ada, pemahaman mari kita Ten pemahaman ten. Nèka cuma lafaz sareng makna. Oke, ngèrèng maknaè. Hadza idza lam yablugh qullataini. Fa in balaghahuma fa syartu adamut taghayyur. Nèka ca' Arab. Terro ka ca' Madhurâna. Nga' napa nèka Madhurâna, ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza dhinèng nèka ininfasolat ila akhirihi. Idza lam yablugh, bilâ ta' dâpa' ponapa aèng, qullataini, sè du kolla. Fa in balaghahuma, maka lamon dâpa' ponapa aèng, huma dâ' du kolla, fasyartu, maka dhinèng saraddhâ, adamut taghayyuri, panèka tadâ' ngaobâ. Èngghi, kadhi napa? Becek maknana nèka. Nyaman. Nyaman, ngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ghi mon makna oke lah. Sepakat ghulâ. Oke lah. Namong nèka ghulâ. Sekalian nèka, apa ya, jawab dari idza, nèka idza syartiyah mungkin, contoh. Mungkin karena idza syartiyah. Nèka jawab kamma. Ah, pas mungkin gini, Kak. Pas fa in nèka syarat jawab nèka kamma juga. Dhâddhi idza nèka bânnè idza teng-enteng nèka. Idza bâdâ nyamana. Bâdâ syartiyah. Nèka terro jawabanna. Sè dimma sè èghâbâyâ jawab nèka? Jawabanna Zaidah. Ngèrèng jawabanna gimana, Kak? Nasional. Dari gimana? Dari mana ada? Bagun Budi. Pèlè pang dua nih, Kak. Pamèlè. Sè dua nih, Kak. Lain. Dewan nih. Lain. Sè dua. Ngèrèng ke sini. Sè adâ' napa sè kemudian, Pak? Kita ini di sementara nih, Kak. Di mana di Kelero langsung tanggapi. Nèka ca'èpon ghulâ ghi nèka sama dengan ghoyun lah. Hadza idza lam yablugh qullataini. Si sama dengan ghoyun ca'èpon ghulâ sementara. Bânnè syartiyah. Idza nèka. Iki aslinya kan ambil ghoyun nèka syartiyah juga. Nèka. Nyaku jawab bi' ketahan itu. Coba beri jawab lo, napa lagi? Mana bi' ghoyun? Posisina padâ bân ghoyun ca'èpon. Nèka mongko ta' beri jawab ta' arapa. Hadza idza lam yablugh qullataini. Nèka sampai beri dua. Ta' patè saè. Sè saè mongghu panjhennengngan kadhi napa? Sè saè mungkin pola sanèka. Idza lam yablugh qullataini fa'in. Dhâddhi fa'in sè partama nèka kèdhing idza sè partama. Oh, tapi. Lupa. Burung, burung. Pas nyamana napa sampèyan? Kita nyama iki. Kita belum ada. Mas, mas. Ngèdhing jajan. Lo bângal salaèn sè nyamanan. Di idza pagghun, pagghun idza syartiyah. Bânnè idza rèntèng, ya. Idza syartiyah. Bânnè idza, iya. Bânnè idza, iya. Karena ditanyakan mana jawabnya, èngghi èbuwâng. Bisa èbuwâng karena sudah bisa dipaham dari lafaz sebelumnya. Napa lafaz sebelumnya? Èngghi pemahaman dari sebelumnya ini kan, pemahaman dari la usalatan najasatin. Berarti hadza idza lam yablugh qullataini. Jawaban. Èngghi tahiratun ba'da taharatil mahal ila akhirihi. Nèka. Dhâddhi, mon ta' sampè' du kolla, maka soccè dengan syarat sè kèdhi' ghellâ'. Lah, mangkèn laèn, fa in balagha fa syartun taghayyur. Èngghi, idza napa nèka pagghun syartiyah. Masalah jawab pun nèka sampangaghin. Nèka jhâ' sakènga yasak, nèka maso' dâ' ka lafaz tahiratun ba'da napa? Usalatil mahalli ila akhirihi. Sampangaghin wa epang nèka. Karena la ampon èmaklum dâri adâ' nèka dâri pemahaman sè adâ'. Kan pola-pola parèngè sè sarti, maso' sè sarti. Lah, kan la sarti, ya, kodhu sarti. Men anu dhâsarra, bânnè temen anu bisa. Wa syartu yughni an jawabin qad ulim. Dhâddhi, wa syartu yughni an jawabin qad ulim, wal aksu qad ya'ti inil ma'na fuhim. Nèka teman-teman sè pertama. Syarat nèka kadhâng yughni an jawabin. Kadhâng ta' bhuto jawab, qad ulim. Mon la paham dâri sebelumnya. Dhâddhi, jawaban nèka noro' najis illa sè mestè. Nah, noro' bân najis, ya. Abuwâng, iya. Abuwâng najis, ya. Mari usal. Jadi, sebelum, napa, sebelum syartiyah, jawab la ampon kaadâ'. Ampon maklum. Enten maksudnya sing idza maso' syarat. Maso'. Itu kan syarat nih. Nah, kali dasar dia, nah, coba. Maso'. Pola bâdâ keterangan to. Enten coba. Napa, nah? Idza syartiyah. Tapi boleh bisa. Maksudnya kok bânnè sè idza maksudnya? Idza nèka nèka. Jadi idza nèka sanèka. Syarat bisa. Jadi nèka cè' bâdâ dengan nèka. Hadza, napa? Idza lam yablugh qullataini, fa syartun adamu infisalihi, nèka, mutahhiratin, ila akhirihi. Nèka. Nanti apabila aèng itu tadâ' bâdâ kolla, maka syarat nèka, kota pèsa ta' obâ, bân ta' bâdâ bângènna, nèka carana cara anu. Karena dimaklum di kata-kata hadza nèka, hadza sampè' ke nèka. Dan bâdâ masalah makna nèka, nèka sè korang idza nèka. Idza nèka panèka, yang nèka nèka. Hadza sini panèka syarat ta' apèsa, panèka. Dia kudu beri panèka nèka. Panèka, yang nèka ta' apèsa. Nèka. Oke. Ampon, ghi? Ghi. Dan apa panjhennengngan, Mas Yudi? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bâdâ polè? Ampon tutup. Bân nyemprang di kapakutusan musyawarah deh, kan tutup. Tapi saja. Saterrossèpon èngghi ka'dinto Syaraful Anam sareng du'a. Bhâdhân kaulâ ngatorraghi dâ' sè molja Kè Mahmud Syarif, dâ' salèrana bâkto kaator. Allahumma shalli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina. Fakhsafat منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك، وجهك يسعى يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا، مرحبا جد الحسين، مرحبا ما رأينا العزى، مرحبا بالسرى إلا إليك. مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا، مرحبا جد الحسين. ليس أزكى منك أزكى قط يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الحسنات يا رفيع الدرجات، كفر عني الذنوب واغفر عني السيئات. صلى الله على محمد، مرحبا. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. صلى الله على محمد، مرحبا. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. فاغفرنا جميعا يا الله، بجميع الصالحات يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهادي محمد يا الله. صلاة الله تغشى حسن تحرير الصدور، أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير. طلع البدر علينا. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا، مرحبا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا رب صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. Paparèngè ka sadhâjâna anggota musyawirin, malem mangkèn ka'dinto anggota musyawirin ka'dinto Bu Juri, jhughân sè bhâkal dâteng lagghu' ka'dinto bâdâ compo' abana Ustaz Muntaha, mareng-pareng, è dhâlem Ustaz Madri, ka'dinto manabi di bârâ', tunjuk tangan. Manabi maso' di tèmor, tunjuk kèr, ka'dinto. Dhâddhi, Qori, ka'dinto ampon la èsebbhârraghi lèbât neng WA, bân-bârân kalè, ka'dinto undur Ustaz Zinan dâri Lor, ka'dinto. Dhâddhi, sè biyasa rutin, sabbhân-sabbhân sabulân sakalèyan, ka'dinto i'anah juz 3, ka'dinto bâdâ è dhâlemma Ustaz Muntaha, rèng seppona. Juz 4. Juz 4. Sè bhâkal dâteng musyawarah sè biyasa sè malem mangkèn èbâdâ è compo' bân kaulâ. Dhâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngarep kahadirânna. Kan jhâlân mapan, ya. Nah, Bhâi. Koring, kebâring, koring Ustaz Muntaha. Lèma kata wal mudi to. Qori sè bhâkal dâteng Ustaz Muntaha. Di bhâdhân kaulâ ngarep kaangghuy ceppedhân dâteng kaadâ'. Mator sakalangkong. Iya, iya, kaulâ sè tanya Ustaz Muntaha. Cek lah, ya. Kecongkok ro kèng ngene jumpa. Ngèrèng, ngèrèng. Orang Ustaz. Kurang, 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 kurang. Atas, atas, atas. Nèka, nèka, gitu, gitu, gitu. Orang atas. Ustaz Muntaha, Ustaz Muntaha. Dua, dua. Orang berapa? Mister Sri Molor.